Karbi Lammet Amei ningkan isi amepi along CEM Doctor Himanta Biswa Sarma kachetongdun. Karbi Rong Asar Amei ingdeng hini havar amepi kapaman pon. Chinthong Mandal Committee atum pen Long-e Longbui Rongni arat aphan akejoi pen longle patta keron pon. Kuki aron ahut apran kedamdun nang atum aphan kachikimo pon. Karbi Lammet Amei ningkan isi amepi along CEM Doctor Himanta Biswa Sarma kachetongdun. Therepo niphai 24 arni thomkep angdeng Karbi Lammet Amei amepi nini kechok. Labangso arni adap porphai sirkep arni song alama KLA ameiphu Hukursing Rongpi ahin pen ingthur ponsi jaimek pangcheng ponlo. Lama kangthur ahut KLA akongchunbang pen chenglok tiripi aklembang atum chetongdun. Labangso aphi tirim aphan kachikimo ajaimek dengponthu. Kachikimo ajaimek along KLA rap chom-e chunbang Ramsing Phangcho ahin pensi japon. Laso aphi porphai 11 alom Karlitang Sing Ronghang arni Dongkamukam Municipal Board a Chairman Tulisram Ronghang ahin pensi ingpupon. Laso ahut Karlitang Sing Ronghang akai lamo Bidyutpol Ronghang ahin pensi japon. Labangso aphi anerlo porphai 12 apor pen rat amepi pangchengpon. Labangso amepi along Assam a CEM Doctor Himanta Biswa Sarma aluhi sarpo aman pen nangchetongdun. Labangso amei along KAAC a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MLA, EM, MAC do-an atum ta chetongdun. Mei along CEM ahin pen Karbi Lammet Amei aphan lakh 70 atangka panong piponpo pu pangdakpon. Lapen thu Assam a CEM ahin pen sitame KLA pachingthurji aphan un-an Assam sorkar ahin pen cherapdunji lapen Karbi alam Eighth Schedule along palutdunji pulote Bharat adet along kedo amek mate a-script si endun nangji pusi pangdakpon. Rat amepi jutdet aphi KLA ahin pen pak 22 alo arni kangsam apor ingpuponthu. Labangso amei along KLA dunmeiphu Kamsing Ingti ahin pensi mei charipon lapen KLA rap kongchunbang Joysing Tokbi ahin pensi mei kepha alamthe jaipon. Laso amei along Bithung Rengthama a VDC Chairman Ramson Rongpi, Lecturer Roblin Kropi, Assistant Professor Kache Teronpi pen chenglok atum ta chetongdun. Labangso abirta nangkepale abang lake Dongkamukam pen Janita Bey lapen Lorison Teron, Malong News. Karbi Anglong, ladak ningkan isi Karbi Lammet Amei laso kebipon ingdeng thomkep ningkan isi ameipi. Laso ningkan isi ameipi along mei chariponbom Karbi Lammet Amei tiripi ameiphu Hukursing Rongpi akehai lapen ke nangkachetongdun pini kechengsi ingdeng thomkep ningkan isi ameipi Karbi Lammet Amei laso kangpu amei along nangkachetongdun manpeng aluhi sarpo, ilitum kachinghon ai ning kachethenei Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma akehai lapen ke nangkachetongdunthu Umesh Kalita akehai, meiphu President, lapen ke nangkachetongdunthu Assam Assembly along Deputy Speaker Doctor Nobin Momin akehai, lapen ke nangkachetongdunthu kongchunbang Phuni Chandra Sharma akehai, lapen ke nangkachetongdunthu manpeng aluhi MLA Bidya Sing Engleng akehai, MLA Dorsing Ronghang akehai, MLA Rupsing Teron akehai pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council Speaker, Deputy Speaker akehai do-an, Lapen ke nangchetong nangthu Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong, nilong kam nangklem rapet, EM akehai kehai pidoan, MAC akehai kehai pidoan, lapen ke Karbi Lammet Amei akon chunbang Bidadhor Teron akehai pen chenglok, Tirikam Amei phu Mongor Bey akehai, kon chunbang Serlongki Bey akehai pen danglok, Kiripi along kacherapdun, dunmei phu pen chenglok, kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen ke dak nangchetongdunthu, manpeng alui kedo-an, lapen ke neli kachinghon nei, habe akehai atum, lapen ke nangchetongdunthu, manpeng alui kedo-an, lapen ke ahin ahin pen kevang, ningkan esek, Karbi Lammet Amei aro bahang kedo-an, lapen ke nangkachetongdunthu, epo phurun, epei phurun, sarpi sarpo, riso kebi, lammet lamchong kachinghon abangphu bangphi kedo-an, aphrangsi neli nanglitum aphan ingdeng thomkep ningkan esek ameipi Karbi Lammet Amei along nangkachetongdun atum aphan neli nanglitum kadokave aphanta Hemphu Mukrang Pira Singja nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Nipi alam ne chinghon chenam. Lake anuttin ta chini nangji. Emethang alam eki pichun nangji pu pen Karbi atum tame emethang alam eki do, emethang ependeng sumpot do, emethang elun temo do, lahai choklim, lasi Karbi ta khei kangthir. Ilitum Karbi atum ta khei kangthir. Emethang alam eki ingchun nangji pusi, emethang alam eki chetene nangji pusi, emethang elun temo chetene nangji pusi, Karbi Lammet Amei nangseng-iklo. Lasi pini Karbi Lammet Amei keseng abangphu bangphi atum aphan, abangphu atum aphan ilitum manpeng pivek nangji don mangli atum. Lahai mathasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen neli heno Karbi Anglong Autonomous Council atangka along kethap poncheng lakh pho pen bang pho bang bongsi lakh phokep lo. Non abang ke ilitum Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma akehai ilitum aphan autonomy power nangpilo ilitum aphan. Solajong budget kajape. Solajong budget ilitum kethak ajakong ilitum aphan nangpilo. Karbi Anglong Autonomous Council along nangpi-an development akam an pen GIA tangka hisapsi nangpi pen ilitum Karbi Lammet Amei aphanta lakh ingkoi thap ponsi total lakh throksi kep lo don mangli atum. 70 lakhs nangtum aphan ningkan esek amei. সন্মানীয় ৰাইজসকল, আমাৰ ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় Honorable Chief Minister, dynamic and energetic doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া পোনপ্ৰথমবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে স্বতন্ত্ৰ স্বাধীন যিটো নেকি আমাৰ বাজেট, যিটো আমাৰ বাজেট যিটো প্ৰিপেৰেশ্যন কৰা, বাজেট যিবিলাকৰ ব্ৰেকআপ কৰা, সেই অধিকাৰটো আমাক কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক অৰ্পণ কৰা হৈছে। তাৰ লগে লগে আমি কাৰ্বি লামেত আমায়ৰ কাৰণে তেখেতসকলৰ বছৰকীয়া যিবিলাক তেওঁলোকৰ আমাৰ ভাষা সাহিত্য জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি লামেত আমায় বছৰ এটা ৰাজহুৱা সভাত পাতে। তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পুঁজিৰ পৰা 70 লাখ টকা এইবাৰ অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে মই মোৰ honourable chief minister ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ। Kadokave Richard Debsina, alangliphan সকলোৱে হাত চাপৰি মাৰি দিব। আৰু পোনপ্ৰথম কাৰ্বি যুৱ উৎসৱ, কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ষ্টেট SOPD জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বাজেটত 2 কোটি টকা আমি বাজেটত অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হৈছে। Kadokave ilitum Richard Deb nangji, kotini atangka ilitum Karbi Ninson sorong aje katalon aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen dengponlo. Kuki aron ahut apran kedamdun nangtum aphan kachikimopon. Langvoku Model Village Sarpo Teron arong along 2003 aningkan Kuki lapen Karbi angbong ron kedo ajok apran kedamdun nangtum aphan kachikimopon ajaimek dengpon. Halabangso ahut Sarpo Teron arong arat atum penang an apran kedamdun nang dolo. Laso ajoksi pining aningkan lethot ta Therepo niphai 24 arni Sarpo Teron arong arat atum pen penang an arat chepengsi kachikimo ajaimek dengpon. Indrajit Teron report, Malong News. Pini ladak Kuki lapen Karbi kacharvo ahut nelitum hem asangho ta banghini chevoidun dilo. Ladak ningduklo. Sitame kevangjilang ilitum ove kimi atum aphan ta itum mathapon nangji. Laso aron dokok amat itum kaike-mat Kuki atum pen kachelang selet pu abang avedet nangji. Kedamtang la itum dolo, Karbi pen Dimasa, Kuki Karbi, Karbi Rengma, Khasi Karbi, lasonsi bang government atum arlo arlo pen itum aphan kam nangklembom. Seta itum ke rat atum abang ke matha krang amatsi laso Kuki atum, laso Rengma atum, laso Khasi atum pusi kaita si da-et. Lasi root cause abang itum nangdam pamhe nangji. Lasi la itum inglong akhei angbong jongsi itum chephakjam pulote Hemprek ke aphan itum boipi. Lake. Athema ilitum abe nangkedunji atum an abang ke hala ke be keche anatsi abe dunbom. Lasi law pen ta itum kaita la constitution pensi itum langdam nangji. Lasi constitution ateng pulo tangte inglong akhei an ke Karbi Anglong aphrang pen nangkedo atum tang atum an abang ke ladak ke kedo longji avarsai ta do. Lahenlo. Masih. Bang koi kasose ingkoi ra pho bang lirok lo bo. Kene bang athom lo. Mane, nelitum injur ta bang pho dolang. Oh. Dan hala kachevoiji ta bang 90 bang lirok lo pa jang. Oh. Masih first ahut abang ke aru nangpondet pen nelitum ke ai pini ke jok lo. Pusi methang methang arnam hini chehang lo. Masih mahang ikli lo, masih neli bang arjulo. Sorkar tovar methang chini ma pu. Masih kadokave ta thak ahi dukli amat neli abang thurja. Mane thakdun ser idi karja. Masih horong an ke chini de, ningkan throksi ningkan damde, sitame ibeng an ke chini. Masih neli bang hong, neli bang hong nangvande. Masih tovar ja par bon, kuya man neli ta ibeng an dolo dam nanglo, masang suka. Masih ako nangsi sini lo, ino ba. Masih nangsi sini lo, uang lo. Masih ako bang dolo bang athom. Masih lain ke dam ahi bon, masih party jana bon, bon neli kengkam si sior thulo. Masih dam nanglo. Mana pasang pak. Masih hala inut bang ilong dolo. Banghini bang hem arlo tu, hem nangthuang lo. Masih hem arlo jai thom an arki dolo. Masih kini dung ta arki dolo. Masih ta soja masih kini lo. Kam hilu chok lo. Ai ni ta ini ke bang damlo masih kam hilu chok masih. Iri long abdul lo. Lekeng pun abdul lo masih. Lekeng pun long ta. Ada ki bang bebe chit, namanya ki bang cepat tulong chit. Kami Hosar ni bang ke la-an lo masih, neli ram phi cepat tulo dak ta arki dolo bang pu firing ahut ke kare heno tang hu masih neli dom joi lo. Masih dom joi lo, masih thengpi chepu masih tong phok joi lo. Masih aphi bang ke pun neli thak kedam. Anu dolo lo krap krap mo anak surang bolo ho, puja kin jama thala masih bilang samri. Masih ol atum nama lo. An thari tengah lo pot dak dodelo. Masih isi nang ulai lo bang lo dak bang ke bang thom pi bang ke areng ke sut mati chithi chot chot nang hang lo. Masih apok char bang yu bar dolo ari hi rap rap ekdom chivik tak lak luk dolo. Masih oh bang sorkar pen nangvangji, jini nang ripuno namar lo. Apa nangtum chonong pahing pen chonat. Ni bang ni ri soda apa nangpon lo bu mani ta. Ini lo. Karbi Rong Asar Amei ingdeng hini havar ameipi kapamanpon. Niphai 24 arni anerlo porphai 1 pen lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Tangti Hidi Jilangso pathu aklam along Karbi Rong Asar Amei ingdeng hini havar ameipi kepadopon. Karbi Rong Asar Amei Bapuram Singnar kacharipon amei along chunbang Lobon Kro si alohi pachinipon lapen mei athepi Ajit Rongpi pensi jaipon. Aluhi aman pen Litson Rongphar convenor song 24, Avinash Ronghang song 24, Dhonsing Timung convenor JCCPA, Kangther Bey rat sai klembang, anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along jasemet rong asar methang aman apeng aphuthak chethan chemumpon. Sixth Schedule along ketokdak aron ateng rong asar atum methang ajakong pen methang aron along komatne kechokche abangphu bangphi aphan kangsai ajakong do-an ta sorkar si cheparideng-et. Lasi jakong chepherangsi hako ateng ason jakong manpeng kachelongthuji aphan chesongbomlo pu haihui chethan chemumpon. Anparta army police atum komatne amekar aphan kechokche karbok pen rong asar aphan chingki chethan avepin pen kenep kangnangpon longledet nangji pu haihui ta mei along chethanpon rinti. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi, Malong News. Sir, tangte pini rong asar kachingrum amei laso aphuthak neli than kethek ma. Te jasemet pet ke nelitum ke hamphang asong tema sitame rong asar atum ajakong pachelong nang. Athe Karbi Karbak aso atum ke inglong aso adet along kedo rong asar atum an ke methang ajakong do. Sitame pini ningkan throksi krep ta council nangkachini nangpeng tang sitame pini arni bangjok ta rong asar aphan ajakong pi nangko bangjok ta matha abang ave. Lasi halaso apotsi nelitum ningkan pho throk soselo rong asar ajakong pangcho nang pangtang nang lapen don mekar aphan pachelang thek nang halaso rong asar aphan ajakong palong nai pen ningkan pho throk aphan nangchesong bang bom lasi. Pini non nelitum kabor-i abang ke rong asar ajakong lo si ingtang tanglo pen Sangkur Karbi Anglong arat do-an sai kachingrum chetai do, itum Karbi atum ke aphai avedet aphi sitame itum dhorong amen pen song amen pen party amen pen chethak ong halaso kachethak ajoinesi pini methang longri longpat nangkevirji halaso atovar si itum dambomlo. Si lasi non apor itum akar-i abang ke rong asar achatai pangtang pen rong asar achatai ansi ajakong pi pen lapen rat det rong asar achatai abang itum ho-or pi nang porso porsi itum na ahavar tin ta. Pini ke itum Sarupathar ahavar si nelitum labangso rong asar amei, labangso amei pi mane song 24 amen itum padolo. Non kedamtang apor Duarbagori constituency dolo, Nilip constituency dolo, Borjana constituency dolo, Puprekjam constituency lapusi itum amei do mamang bom, lason athak si itum asi tin a constituency havar 26 mane 26 a constituency along tin lapuson itum dam dam bompo. Si non pini jasemet met pini penang armung chetong pen itum mesen mesen chunma Sarupathar arat rong asar atum thurpak pen rat det chetupak pen labangso amei mesen pen itum pachun pon-ik longpo pini. Tangte nanglitum labangso arong asar pen amei kepiting ke nanglitum kopi akemang? Nelitum akemang ke rong asar atum abang non itum abang ke party song dhorom men Karbi atum kethak along pusi rong asar achatai ingtanglo, rong asar achatai lo si neng chotanglo pen rong asar akengri longle itum chingrum nangpo halabangso kamatha mesi ladak arat Sarupathar arat pen samai itum halabangso alam si chethan-iklo, halaso alam si chingvai pon-iklo. Nelitum akemang jasemet abang ke khei kangthurji aphan pulote itum jasemet pet kachingrum mene kaprek itum thangnat ave. Nangli party amonit, nangli song amonit, nangli dhorom amonit pu kachipu chethak bom nangli nahok nangli le pusi kachingrum pon jasemet pet kapadusi atovar itum rong asar achatai theklonglang. Lasi rong asar achatai itum labangso kapangtangji aphan ke itum labangso kabor-i pon halaso lasi itum non theklong. Tangte non nanglitum labangso kar-i pen jongsi nanglitum kar-i pen nangkele pede pulote nanglitum kopi nang matha ke? Non abang ke rong asar aphan kekhang thibi pu ke badu down ilo ahok pen abang ke. Rong asar atum havar 26 do rong asar atum do-an anuttin chihing pring mesen non nangchesong abang nangbar do anuttin rong asar ta methang ajakong chechinilo. Rat aphan kapalu kapalam rong asar aphan kapalu kapalam pini arni ajakong pipe ke bangjok abang pu non nangchechini tanglo lasi. Non abang ke rong asar aphan ajakong kipi pide ji pu ke khang masi unelo ko jongsi khang pring pulote rong asar atum thurpak. Nelitum hamphang asong atum rat don mekar pen thurpak hala abang kachesong angkung kado ya ho. Non council kachari bom havar 26, 26 a constituency a MAC, EM atum bangjok ta rong asar aphan ajakong pi nangko bangjok ta mathathe lapen ping tung de kopi apot ma jongsi rong asar aphan ajakong jongsi pidetlo pulotangte rat chari keklem atum methang abang rat aphan palune det nangpo halabangso kaphere ajoinesi pini arni rong asar aphan ajakong abang pipe. Pini nanglitum rong ko-an si labangso apatta keron pon-ik longle to? Pini nelitum ladak, pini longle bui Hanse arong lapen Senar arong. Don 450 aphan pilonglo, athema ilitum dak non kacharibom sorkar, Team Karbi Anglong akleng sarpo lo, CM Tuliram Ronghang, lapen Team Karbi Anglong, lapen non ilitum dak Chinthong pen chepahaidun Prodip Rongpi, EM KAAC alangli kachopiduk pen kadokave Chinthong aphan nelitum aphan non alom keron bom don 2303 aphan an nelitum akejoi pen patta pilonglo. Tangte non ephrang kevang sitame ron pon bom lang ma? Non ephrang kevangji aphan ke lapulo, nelitum non chingvai pon bomlo. Je kelongle atum dolang pulote nelitum non Shakti Kendro atum aphansi daito pilo, lasi EM sir mata pulo, lapen sorkari gaonbura, lapen mujadar, lahai atum aphan sitame nelitum pulo, lasi kelongle an atum aphan ke a-list pa-en bomlo toilo labang ke. Rong ko-an non te keron pon tang nanglitum? Non nelitum pini an ke neli kechini ateng pulote pini kapadusi nangnak anlo. Nelitum hanisi tarik 18 pensi chengpon. Lasi neli abang ke chetongdun longle pinlang sitame pini ladak rong ni abang ke nelitum asap along kaprek kedam akam ta dochet amatsi nelitum nangchetongdunlo, sining aronglo neli ta labangso akejoi pen rat aphan patta keron along chetongdun long abang ke. Pon cholo.